Tau si mai ia te a ule au maunei. O te vai vai o oe e mana. Tau fi mau e lo a au. Le areto. Le areto. Mai lunga whawhanga mai. Ta whe mai le vai mangalo. Mai le puna e olai. Tai tai oe le ao pupula. I le a la ilunga. Le whaolai. Le whaolai. E te whaamamalu mai. Pe ala tamai le oti. Awane I o fefe ai. Ua e manu malo lava. O te sao ai. Whaafetaia. Whaafetaia. Laua fio e whaavavau. Le areto. Le areto. Mai lunga whawhanga mai. Le areto. Le areto. Mai lunga whawhanga mai. I alawa oilo mātou to mai nei vaenga ole po ia vi ia lo uswafa e whaabau. Mātou ia nei vaenga ole proklame lau whanau le areto ma le waina. Whasoa mo I mātou. Mātou te whaafta iai au whaamunu I angalo mātou to mā. Awa mātou te iloa le lio mātou. Ai manu mātou whinu I le areto. Hallelujah ole whaamalo sia le olo mātou loto I whaale anganga. E ala I le tai mai ale anganga pa ia aivi ia la wo fio I mea uba te uba watu ia te oele vi inga le wha manu ma le wha ne tanga wai te tau ia te oele vi inga ia whaftai te lava I mea uma whaftai le tai au fou ma le as fou ma le itu le wha mano longa I wha fowina I te whaftai ia ua fionga pa ia ma le mano le anganga pa ia Nena te whaamala malama matala tala ia te imātou le winga lilo lo fina ngalo. Tasi maia fisoso ni maia. Tātou ma oi uma ilo vi inga na o Yesu. Amene ma amene. Ia whatalo whatu sio. Tato a inga le sua whamanu malo Yesu ke riso, le a inga le whatua tua, le whanau wa lea tua, ia ta mati nā, ta mamatene, usu matua whawhine, ia ta whaileo au nā lea tua, whain tato, mafuta whatasi lea teimi ma lea teimi, ia vi ia lea li, maa lora so I fuan leo tato mua, mai fo leita e ao le tato po kalame o lea reto, mare waina, ina io tato whinu a ai mo tato marolosi ai pia a wale fina ngalo le atua ina ia iai pia whamanu ianga le atua e so I fua au ono moro tato wola tupu I le ataibi ma le ataibi malo le folau hallelujah le nā vai aso ba atu tato bo mai le aso sa mua o le nei masina ia whamanu le suafa o lo tato atua e le au moa Man fi au nei tai au tu spaia o le tani elu lom ta upelua o
Se au masani lava ia e toe i tātou toe tilo mo tātou wapa i pia. Au wai o lea fionga lea tua e fou pia i te mi uma. Ia tani elu non ta ua mua. Ia mana ia lo ta ua vai atu ile mta upulea e. Ile fai upule e tolus fulu ono ia anga ia tuai ile fai upue. Fai ungon nei. E tilo ia ile mata utia ma le sili e sero le atua i ia le li. Ole fi au le tau moni e fa pe ele ai se mea e tu mau. Ele ai se mea tu mo le areto ma le waina. Ole fe au ele ai se mea tu mau ua nao. Ua nao le malo le atua e tu mau e whapau. Vi ia le li. Ele ai se mea tu mau. Tu le fole upo Yesu le sa faile. Tu le fole upo Yesu le sa fa peane Yesu. E ma vai mea uma. E ma vai mea uma o lau upu. Ele ai se iota. Po se matai tusi e avese o la upu. Ele ai se mea se sepe. Le ai se sina te avese se metas. O la ua fionga paia. O le tala le a Yesu. E ma vai atu le langi ma le lalo langi. A le upu ale atua e tu mau. Ni e whapena e tu mau. Ele ai se mea e tu mau. Wana o le a fionga ale atua. Praise God. Mariel tala tatou masani o le fale pole na o le amatou tauina atu foi i le tupu lona winga le ua faa le la fa matala i tupu le winga o le fale po ia po le faalinga foi na vai i le tupu mai le omiti uma ia omiti o tofu ar miti mo lona winga a ai isi miti o mai i le matua i vai a mo tatou a fale tonu o tatou mafofa. We o ai tatou. Pe tatou falo wa ba inisio miti. Tele moso to afimani. Lisi miti o te wala au mato a inga isa vai po te wala au mato a inga i tua. Malau so o a mai o to. O a mai le a inga. Io e. Pe tapa ailota no uta pa ailota a inga ini me o tutupu ia tatalo ile atua. Ta mai e lofa mai. Hallelujah. Afa e ni fa fita uli wana o oe o te malosia. Ai afa yo oni manuia po ani me fe au e au mai. Ia fa mala mai ia te. Vi ele li fa pele wi ngol tato baba ai ha. Fa pe fu mele o tupu to mano ni kwanes. Toli to mano na batu ye ele atua. Wo va ai to mano ele miti. Yo le tala o le tala al tangata le o tani elu. Hallelujah. Faalia tu iati o ele o a uana le so poto. Ele so poto te faalia tu ai. A oile atu o le langi na te faalia tu iati. Se le mana ia a. Ele ngata ina. O ta aluta te tala. Ta te le aluta la ita. O le afo i se mea u faailoa mai. Ele tau te whaelo atoa pa le mele na mai a taita. O le mele o au le ewa o ta uatua ia. Poso o poto, poso o wata mai wa maua i le mele. Pose anga va au stasi wa maua i aia. Tato whaelo atu le mamalu o le atu o le isi vaenga. Na tu e whio te uma tangata. Au se vaenga na le whaipule lo sulfa le vapepai. Ona ufale atu leo tani elu ia arioka le na to fie le to pue faa umatia le au pupoto I papelonio. Waluatu ia mfape atu ia te ia. Au le faa umatia le au pupoto o papelonio. Ta o ma oe ilunga o le tupu. Ona o faa iloa ai lea o le winga I le tupu. Matau lele ino fole le ia tani ia. Isi me fi au le ia te itato. Isi fi au mana ia le ia te itato. Au wete ola. Baba aia na oi manu ia mo oi. Au wete ola ta pena mo oi. Ola moisi.
failo poto failo wata mai fai se me alofa ua batu ele atua ma oe e fa me alofa ina i to telo tangata fa ola isi ia pe na ona manuia ai se tasi a wona i faia na o tatou pa e se mana i ol fea foi mai te malo tani o me te malo tani te loe ma li lo loto arioka a wa umma le ona faari ele i fa pe alante ia u faari na faile lato ana pongi faile lato te talo o a mailo no fa te talo o a mailo so i fo te talo mana onga le ia te jato hallelujah me o matato te filo o lo fata te mele atu ia te e por me te mana o ai te le fa ia tu ia te ia ai se langa te le lo te talo alo vole man fata te mele atu e te le mele te mana o a wole fata unu in ona Ekele kakalo ile atua. Tate le tatalo le au wala le tate fisota ia ima le atua. Le ase mea tato ute mana. Tato ute fisota ile atua ile tatalo. Male ana pongi nistei. O le fata tali mai tama. Le fata tali mai iate i tato. O le ele te mana o ili fiu. O le ele mena e te fina ngalo e te sia. Ngalo vi. Fai mai a pole ase mea o e fina ngalo ia. Io le fatale mai le atua. Ia. O le atale ma fatale mai a o e kauri le atua. Sa le sio. Io e tō whama mao. O lai fatale mai le atua ia tātou. Ari emi. Io e whape. Whape na ona mana o le atua ia te tātou. Au lai mana mai tātou te. Taltano atu pole ase me o tatou mana o ali rani vi ia le atu e va pena ala mole anga me yo le ali ia te tatou i le atimi ma le atimi sia a e mo mea te talo asela hallelujah i vonga io e sele mana i tatou mo nei maftanga fia nei taia hulo mana o mia i tatou langa tele o me tatou te mana o ia hallelujah tatou whanau me tatou te e me so la o me lo tomaiti Ali tawa, vi ia lele o le mana onga leo le atua. Sale, e mana o mia e le atua statou. Le tatou tala no atu. Tana sila fia le atua me le ate tala. Na ia e tala nof o ia e nof. Wato te leo tatou elna le tala nof. Te iloa le o le tangata o le manu o tatou. O lo iei mea tatou te wa. Ia tatou te iei lea wala tatou te talo i ta maa. Wa ule tangata sala. Ele fa pela tatou te talo ele atu o au tangata sala e tatou te whaia. Le ang sala tatou te vai. Tatou te hale to ilaloa. Tatou mafatia. Tatou te whai tau tinonga ata matama o au tangata sala. Ua ulo o oe o le atua e sili o le atua alofa muti vale. E tele ngese lo utua saa o lo malofa te whaamangalo mai a. Tala no le ia tapapora le mea lai fila ngalo i tama. Lea, o le whare pōle nā o le amatu ta uina atu fo i ile tupulo na winga. A le melen ta otu nei ia e iloa. Ia o iloa ma tātou iloa. Fai oe ma tangata e muna. A whai e tele tatalo, e tele ilo la oe o tangata o whaamanu yang. Wa whai tele o tatalo mo tangata la i te ita ie. Tatalo whaama ngalo ia lua bāmaro usu. Seisi o lua whetā waipo, seisi o lua SS. Ta una e tatalo e whaamanu ia. E tatalo fo ita oe tamata maa. Whaama ngalo mai maa bāmaro usu. Ai e melo te fia tala noa. Ma ngalo mai ia. He ala ia Yesu Keriso. E mele te fia tala noa atu whaamanu. Mole wa esi na fia fo ilo uloto au te li tala noa atu. Ai ta uatu i ate oe. Hallelujah. Na ole mana sila fia ele atua i le mea lai te mana oa. Le hara kwa inga ngayo inga le kifenga yo iai. Wa sila fia ele atua. Ale mana o mea ele atua. Se i tau tala atu la ungotu. Se i tau te tala atu. La tano fonofua ia. Mama i tala a le pelan e toa wha. La le tusia. Aleluia. Le tala le lua le tupu mta upu e fitu. Na ia ile pela e toa wha.
na o manuia I lo Samaria. Ao, suria le ufalata lata me tau le tau ale aso, teime o le onge. Te lo la o le onga o le pela, o mai le pela, tātou te no nofo pe I tātou te. Mafatia ai, tātou te oti ai. Ai le si whaisi tātou ngai o inga. Whaisa ngai o inga, whaisa whainga I ate oe, le ale whainga. Whaisa o tatalo ia whaafunga mai le tua mai ia eiloa, tā wha maua lalo. Wa leva na te le fif. Fisoa sori mai ma fi au mai le tua. Ai so punga lo la me le tua le na runga yo tatala no ia lo tatou tama. Ma lia tama fa mangalo mai ia. O le tangata le usta ima le tangata sala yo. Ia leli. La sa wa te mina fo mai le ubi. Ana ai al me ai pua. Ma ia tu moto ase sel me wo ye le olanga. Me ele o tele e mea lo toma. Fai ia tala matu ilunga savali lo. Fa pena ata savali bali ile li I o ta le tata talo. Ine ia fai loa ile li I mea umala. Ta te vai mo ta sea I ele li. Wa ila le mana I ole. On momori tangata e ola. Ta talo. O ana mea umai focus ile li. E tua mai ne pukane sa e te lofa matala le mitiele. Tau ria le wau mai le walu ia ola o wane I fasiotia tangata poto I lato umo I tono paperonia. Aleluia. Ai ole ata u atu le. Ai latu ia ne pukane sa. Wai lo la li fa matala mai le mitiele. Lausu. Ele o ia te a ulfa matala ingo le miti. A oi le atu o le langi. Ia o mai ate o tala atu whailo atu le mele. O le atua na te whamatala atu. Mea o le ao o mai aso a muli. O le ao o mai aso muli. Ia ao ia ioi. Ia le la o tau whai tau whare po lea. Hallelujah, praise God. E tu mau e leise mea tu mau. E pa warere mea tu mau whalau hoi. Na e sila fia ua tō fia le maa, aile I tō fia I lima. Na la bea aile tu pua I ona tapu vae, na fai I ua mea ma o mea, ua nuti lili ia mea. Ona nuti lili I whaatasia I lea, o le ua mea, o le o mea, o le apa me mea, o le ario, ma le auro. Ua pei o le aputi I le mea soli ai seitu. Ua le lea I le matangi, ua le maua la vase mea la tō te iai. A ole ma ana la vea ile tupua, ua a vea lea ma maunga tele, ua tumu aile lalolangi uma. Le wata oi e le malo e tu mau le ma alenga sau, o le malo ngai ku mau. Ele ise me tu mau lalolangi nei. E ise me tu mau, aya. Na le pau wale o le mea tuma. Tēnā e vai e. Hallelujah. Mo wa tumu ai le lalolangi uma I le maale na sa. O lea. O le ata o le malo ke riso. Di ia leli. Tosul fitu le tupu e. O le tupu o tupu a wa ufo ina mai e ate o e le atua o le langi le malo. O le halu a mare whaupunga ta ua I ma le atua. O le atua o le langi wana vatu I ate o le malo. O le atua le langi na whaiatu ati o e te alu e whaapolonga mai te ngata papelo nia le umata ua mai ai. Le ua whaamatala atua I lau miti. A o le atua na tofia o e ke alako e whaapolonga mātou mataitai mai mātou a mai whatanga tau. Le au ki sau e mātou umane. Le ua mai ina ia I se mea e ta uatu I ate oe. Hallelujah, le tupu o e le tupu o tupu. A wa fo ina mai ia te o e le atua le langi ma le malo si, ma le mamalu, ma le vi inga. Wa vi ia o le lalolangi nei. Wa vi ia o tangata uma. E o manu vai wha, e o I manu le wa vi ia o aisia, mai le atua. Ele le atua. Mana ia al tatou wawai, o mea umau wha manuia mai le atua ia te I tatou.
ia fai mea uma ma lo tatou mautino ma lo tatou ilo o mea uma e tatou te whaamatala ele mata utia o le atua ilo wainga. A wale o lo lau whanau skola sipi pe tele au pasi pe tele au la au ta awarta tose wana ale mi mita e wha mi mita o e tangata. Ai ailoa e ele fi au na mai e le atua le wharata abale le ia ti oe ia whaapea o na o au fuisi au whanau ma ia tupu e lau whanau. Hale ni malato loa ngā luenga umasa ai. Ai ia ei loa e mai lea tu e whawhena i loa mai lea tu o lea fiafi whaile lotu. Taimi uma whaile lotu. Taimi uma i te tatalo avele vi inga i lea tua. Whaamanua i lea i loa mai o lea tua e toa tasina ia whaia mea Ai awa tātou te whahalo uomo o tātou whaamaua lunga o tātou malosi. Ia mora tātou poto pe iso watari ua. Le leile na laka pi foi man tamore manu Samoa. O te alu mi mita tu ai. Ai e tatalo. Mena e mabe aina la pea si o watari eisia. Langa ua pere ua ave oe ai tu ule atua e ana po karamei e ua mai mo. Na mai ati tātou. E au ana ia tātou. Mea uma tātou te whai. Vi ia leli. Praise God. Tolu sumare vana. Wana vatu fo iate oe mea uma e maua i tangata. Ma manu le vaho, ma manu felelei. O tuina atu iate oe mea uma i lau pule. O le ulu auro o oe la valea baila le whalungu maila le mea. O le auro. O le auro. Ne la tiro matawava ai mata utia o le atua. Ele aise mea tu mau. E o mai teimi nei. E o mai il teimi nei tātou te ia. Le tātou vai ele aise mea e tu mau. E ma vai mea uma. A le upu le ale tu e tu mau atu e whamana tu mai vai ate oe. Le whai maile o le upu ale atu e lea taimi ma lea taimi ma le taimi e o ele aise. Hallelujah, ele aise mea e tu mau. Hallelujah. Ai vi ia le atu e mea uma o ile ralolangi. Praise God. E vi ia le atua le malosi, e vi ia le atua le tātou wola, e vi ia le atua, hallelujah, i lo uta mao a inga ma mea uma o yo urima, e vi ia le sua fo le atua. Toro suma le iwa. Ama vai atu, matau le lale o tau ma le maro le tamaro, o le auro, o le ulu, auro o oe lava lea. O kaya ea. O le amatangana le tupua, o le auro. Vi ia lele. Tolu sumale iwa. Ama vai atu oe. Ona tū lea o le tasi malo. E le ku mau e ne pukanesa. E le tu mau e fiu. O se whaifi au kaimi. E le ku mau kaku a mea alofo wa. Mai e le atua. I o tato ilo. Ana e whafo. Ia ele vi inga i le atua. Tato ilo na hava mami ngao. E whaapale ina i le atua i le vi inga. Mea alofo wa au mai e le atua i a te tato. Ele tu maure auro. Yeah, de uta watu o ole auro. Ama vai atu oe. Ona tu le ole tasimalo. E tusam, ele tusama oe. Ma le tasi lona tonu. Foi, ole malo, ole apa me melea. Ole tasimalo, ele tusama oe. Wa malo le la soma, le a rio a. Praise God, veo tatu falongo ilunga oe. Hallelujah, praise God. O le malo, o le oro, o le ario, o le si malo, ia e sau le si malo, ia le ufaso solo tua, le ua. Fai mai. A ma vai atu oe, o na tu lea o le tasi malo, e ke le ku mau ne pukanes. E uma oe. Hallelujah. E le tus, o na tu lea o le tasi malo, e le tusa ma oe, e le kukusa oe man malo le lasa. O lona tolu fo yo malo, o le apa me mea lea. Whalongo le ua o me le apa me mea. A mata mai le aulo, le ua sau le a rio, o e vai. O ye siria ko me e mua nga manga ia le aulo. Sau le a rio, le ua sau le apa me mea. Lona tolu o malo, le ua tau mai. O le apa me mea lea,
e pule fo i le lalolangi uma. Vai apa me ale pule lalolangi. O le aulo, o sau le a rio, o sau le apa me o le asa uvai. O alu inunga pe alu lalo. O whaasolo le maa ngai pe whaasolo le makanga. O whaasolo le maa losi pe whaasolo le vai vai. Taura ilau sila. Ne ai se mea tu mau. Ale wa eva vai whaasolo uma me le vai vai man leanga. Alo? Whaasolo mea uma la vai le leanga, whaasolo mea uma i le vai vai, whaasolo mea uma leise. Leise wha uma. Alo? Mana i alo tu le wha unga le atu. Mana i o tato tu le wha unga mo tato wala, au wafa wala tamai, feta lai mai. Whalongolongo atu lau o. Hallelujah. Fast food. O lona fafo i o malo. E malo sia pei o le ua mea. Whalongo e malo si pei o le ua mea. A wae nuti li i ma tu i momoina mea uma i le ua mea. E pei o le ua mea ona tu i momo. O ia mea uma. E whapea lea malo ona nuti momo matu i momoi, matu i momo. E vai na fo i le malo, o wana e silafia tapu vai, matama i vai, o ua mea isi mea, a o isi mea, o mea, o e whalongo whasolo i o mea. O le ua mea, ele e tusa o le ua mea e ta e sasai mea malo sike. Ha o le auroa ie e se alo whakulanganga, e ala kwa pe ngara sirifa, apa me mea, ale ua o mai le ua mea. O le malo la le, o le malosi, e se foi longo malosi. Aia, ele ai. Ale ue whalongo mai e. O lona whafo i o malo e malosi a pei o le ua mea. A wae nuti li lii, ma tu i momoina mea uma i le ua mea. E pei o le ua mea ona tu i momo o ia mea uma. E whapea le malo ona nuti li lii ma tu i momo. E whapea. E ile malo pifo yo oe. Hallelujah. E kele a mea ese fo ya lo malo se fo lo manga ese lo malo se ke ki fangoka. Ese lo malo si a o inga ka kala ma le per ko ai. A o ka ka fia ko e ka kawanga e so fa ia ko ai. Fa penga e le anga me ko ai ngo oe o ka ko ba. Nanga le ile malo si ese me ya fo i ka uma. E fi ya ke oe. Kaka uma e fefe ia kia wapenga. Se ainga la i se malo si wapenga. E wa ai mai loa e waku oka. Tole. Ele ngofo le kanga kaisia. Langa la uba ai mai ake o langa e ese a le skairinga o lago. A langa mea. De ukaka ufalom. O le malo si lea. Le la kai vai me fast food male. Fast food tasi. E vai ina fo ile malo. A wana e sila fia tapu vai matamai vai. O ua mea isi mea tapu vai matamai vai. Hallelujah. Le ue whalongo mai. O le malolo nga wha. Ia le ua vai ina le malo a. Praise God. O kapu vai makamai vai makaurela e lima kamai vai o le kupua. O lona winga o malo o foina o isi malo na. O isi malo na e anga i mai nai le lima e se fulu tamatamai vai. Hallelujah. Na ye le malosi ma mea uma peonga ye. Whalonga mai pia. O tamata mai vai fo i o a mea isi mea. A o mea isi mea. E wha pia lava le malo. E malosi nisi mea. A e vai nisi mea. O le ato malo le lalulang. Le ato malo pifo tato malo. O tato ula e vai. E ke lo le vai ngale i tato. Hallelujah. O le o mea. Nefa mai e vai nisi mea. Ai malosi nisi mea. O le o tato mingo whaatasi ma malosi. Oka e pai e ko lea tutuila. La iei masainga. Ai a kako. Le o pai sainga o sirinko o kere sainga e o ia kako. Ia ma le larolangi ale o ka ape solo. Oh, so many countries inside us.
le to tonu ya te tato ua ko akele le mau ka ngaka le ko ngua ka le ko mix factors ai no la lo winga le e maloni si me ai vai ni si me o la lo winga o le me e popoko e marolosi e kele la ko kupe kele la ko e poko o mai fa la ko lo ni ka ka ele ko ngia le menga no le marolosi kele su e kupele ale malo la le fa ye fale o lo sa inga ya ai le fa inga mai ya ka ko se 4 milion la le ka lima su 1 milion ka fia su 1 milion e ave sa inga fa ye la ko e o mai ya sa inga fa ye la ko ngaruenga le sa ala sa ngaru e la sa ka po ye ma fa ai me la ko poko vi ia le ai vi apena tu langa tatu e malo losi e popoko e la ko por kalame la ngola mai la ko i malo fa ka wa inga au ka ko o i malo ka wa kia e maloni si me e malo losi ni si e vai ni o le ka ko minko fa ka si sila ola le meo le fale o inkia le au pakiskanga la fo ye sainga man ola i to tono le Pasifika le ai se nu o le Pasifika ele ai fa lo fo mai tala mai vai fanua matala mai Pasifika o le angongo io o malo le o mai e kau fao ia mu o le Pasifika ia le ia male ano no io me la o mai pe fa upu mai o le kau le o mai e fia fa ale esel me la ke pule ka ko ai tato te lo o le ota pena mai le tua malo ia e fasio kia ka ko io wa mai le tua ia te tato malo ia haleluya e ave se ekipia ka ko ua la le tus pa ia le wo fa ilo atu o le taya vi ia le sa amaka mai le auro maka masau siliva saule apa mea le o saule o mea male o mea wa nguki fakas so silia tu ya jo mata ye le taya o fa solo ile le o fa solo ile le ang mai le aulo o ile ario o le apa mea o le leipo o le o mea male o mea o le asau sila fa solo mea uma i leleanga. Ele to ia se mea sa o ele to ia se mea faia se tangata faletino e sa. Ele ai se mea ai sa o tau sinio tangata uma i le pule i le malosi haleluya o mea uma o le pule o tau mo faia ave le pule. Haleluya. Po mai ale ngata ia eva. Ngai ke role e fa fenga role ai ke role ai ila au fa fe ngai ke role ni ai o me mama te pule ai ala au le makele vale lei oi ese vai fare dei oi ese ke lo sila fiele le tua ai ke lo pule ke pula lo mata o lo le pule o le mea le pule manga orka ka pule wa mai oi o e fia pule ai metele ta una pule ai pena alfa vesi ale mena te fai ia le ali fe awole tu le ta o ta to fa longo ia e ma vai me uma le fionga le tua e tu mau e uma e kuma wale upule le upuale o ina fo istu pulanga le e mai kako ke ma vai aku mo ele makako upala makako feo ki makako le lo peka ki le langi pe aya e tu ma wale upole upuale mo istu pulanga e tu ma fo mai yesu e tu ma ale weva ai mata fa longo le tae ele alu ilunga ele alu ile manuia ele aisha langa o mea tangata e mata mai le tino mata mai le manga ia ai fai ulelenga pe ia lo fale o lo fa ele fai maka lo pisingisi oka le o maingo le o fai pisingisi e lo e wali mal pisingisi ko koa wala ngi pusa apa wala ngi pusa basi wala ngi kofe wala ngi suka fa solo kwa iwa inga ba ko wakala ila lo falo lo
Hallelujah. E a mea lea tua, e a maka mai ile afi. Ai fai uane ile malama. O le afi male tai au. O le aso mua mure. Ai le faunga o le fofuanga. E ke le whaalongo i le fofuanga o whapea mai. O le tai au male afi. Ele a mata mai so maalosi. Ele a mata mai o e pupula. Ai fai fai mo ingi. E a mata mai lo vai. E a mata i lo le ai. E a mata mai lo mativa. E a mata mai lo wonge. Ma le pongisa. Ai fai ua fai a ina o ele atua pea. Pea fai tātou te talia ke riso e fai mali i ma whaola i o tātou uolanga. E le leile atua. La tātou wa al tupua. O le auro a rio apa me mea. Whaasolo le ua mea ma le o mea a ua mix fatasi. Wa tato wo mai i le leanga. O aso nei fai mai Paulo i a Timoteo. O aso e ngatai e o mai ai aso fai ngata. O aso fai ngata ke fiwe baba ai se mea lelei. Po mai Solomona o le mea na tupu e to e tupu. O le mea na fai e to e fai foi. Io e a fai ngasala i le moe kolo e koe moe kolo foi. E koe fai foi. A fai ngasala le koskenge e whapenga. A fai ngasala le fai ta anga e koe e ola wak pai fai ka anga le mea. Hello? O hamai oe nei tai au. Ele ai se mea e tūma. Aia. O le tai au tate sa ili ai i le li. O le tai au tate baba ai ai le li. Ia ta mai fai pui fasu tonu. Na esi la fia le u a mea. Ua fefiloi ma le o mea. Ale fai ipu. Le u a mea ua fefiloi. Ma le o mea ale fai ipu. E whapea foi ona filongia o ila tou ma le whanau o tangata. E whapea foi ona filongia o ila tou ma le whanau o tangata. Ua e loa le nu o Israel o Utah ia. O le whanau na tangata. Na o i fia, na o i papelonia. Lale ua mix to tonu. Lale ua fefiloi. Lale ua fefiloi. Uma atu papelonia o ia metai. Lale ua kongi a kutani elu lua o leona. Hello, aisea. O le mafau leanga o kangaka ia. O le asau wange ingu unga. Ale usau kai kako. Ina ua o ia metai le fasolonga. Wa uma papelonia o lai maua lunga atani elu. Aisea. Tula ia o le auro o le atua. E popula ala nga le popula o le atua. Le atalii. Ma le afine o le atua. Lale usau ni usa ili mea e tia i tani elu le lua o leona. Lale wakia i tani elu le lua o leona. Tu lai mai Persia. Hello? Ma lo Persia. Wa tu lai mai Persia. Lale baba i atu ya Mordecai. Wanga leanga i ile kangaka lea. Le isi tangata le ingo ya amanu tato ulo. Hartau mo fai e fasioti amanu. Ai aua na arto taso mai awala awal fai nga o amanu. Ia la vea a ko yuta ia okia a ola tu le pule ea. Ea tu le pule. Peno fa chache o tatalo. Fa tu yache o tatalo ma ana pongi. Te ilo eseta. Fa ingo fie a. Na sawaru ya arta taseta. Asuelu. A fai pele ia oia. Ia e lofa mai. Ka lofa. Ele i whaonga le paua le na. Ele i whaonga le pule le na. Langa le pule ngai ngaka. Hallelujah. Aya. Ele i alu ia artaseta. Ele i alu ia asuelu. Sau wa e seta fayatu. O e saili le langi. Le foi la ualu wa. Tolu waso tatala i e seta. Ia lea. E fale wha masino o lea tua. Tatala i matu i tu i e whaito to au i o ma lea tua o au. Lale ua tatala mai. Lale ua tatala mai. Sa mali e seta. Oka ngare vava aia ko ka ngaka i ngongofu. Waele tasin tangata re no for falo le tu. Dai no fo ita i o malo ta ita si o mai por kalame fai ma pala au.
ai mata ulia sane ia ruse si le tupu. Ai ha, wa ai atu mata. Soli, ara lua makala mai fai koko, ale lako e sekal kei mi fasa. Le ale na tu la fono na malepe ile alofa tu noa o le atua. Na malepe mea umalangala ye ile atua. Na he sila fia ile atua. Hallelujah. Le ata o tatalo. Oa maila u tatalo. Oa maila u anapongi. Oa maila tatu sa ile atu ile atua. Au fon tangata vai vai. Tata uti sa ile atua ya ngale lei maila na upu. Na e sila fia le u amea. Ua fefi loi ma le u mea le faipu. U amea. Mea maalosi. Si mawea. Lea. Pei ole winga na leo mea, ole ata a mea, ole aka o malo kekele. Ole ata o malo losi. Ua fefi loi ma leo mea. Kako. Eu fefi loi ka oka. Ia la esi la fia mai e. O tau ia i atu no i fafor tato wai me nei vai tau ia tato. Ua sainga lolo. Mana ia fa amea sainga ia fa ioe. Fa maisi ol fa tau ngofia e fa pena. Fa mua tau ngofia mea ona i saina ioe. Ia o tato tutuma o tato wa ai tato sa ili. Fa lomar tuspa ia. Hallelujah. Pei ona. Hallelujah. Ai la tau te le pipi i fa tasi le koe fa fonga bai. Fa fonga bai na esi fa sultonu. Ka ofi manu e pule fa sultonu. Na esi la fia le u amea ua filongia ma le umea. Ale faipu. I fa pia foi o na filongia o ila tau ma le whanau a tangata o tātou o le whanau a tangata. O ka ngaka fo i mea lai o mai ai langa i le kapua i le atua. A o tātou o le whanau a tangata o tangata tāpua i le atua. E i fola kou i kupua. E i fola kou i ala kou ioe. Lo lato poto. E i fo lo lato malosi. E i fo lo lato fita. A o oe. A o le tina lea. O le tamale na. O le uso. O le tua fine. Hallelujah. Ke le ti pendi lungo se me fa pea. E te le ifo i se ekalesia. E te le ifo i se faifi au. E te le ifo i se tangata. Hello? Tatou te ifo i le atua ma abe i le atua le vi ing. E le pipi i whaalongo hoi tue whaalongo mai. E whapea foi o na filongia o i la tau mare whanau o tangata o oe o le atali o le atua. O i tātou o whanau o tangata e tāpua i le atua. O filongia i tātou makangaka mai whafo. E le kāpua i le atua. E le loloku. E loloku wala kou i al whaingar pisingisi. E loloku wala kou i al whaikau marukupe. E loloku wala kou ni whioa i ka avale leo sa e le iloa se atua. Hallelujah. Praise God. Whai mai leo whai upulea. E whapea foi o na filongia o i la tō ma whanau o tangata. No kako mix whakas. Lelo wingo na filongia. Pea ole chale a ko ia masisi lawe mix la ia le mai wa sui mai le mix fa kasi ia wa vai ki polo alo pe ke vai foi se vai la wa ku e ko ia nga mix le wa vai mele na foi e tamale o Jakopo na la ina sui lanu o ma moe ma wa uma ye Jakopo ma moe la pana me ale atua. Mena fa ele atua e fai a Jakopo alue ku mangui o vai vai kafele feng wai mang sawe kale la aule apurpuru ngal saule la apurpuru kafe mai apurpuru la awi o le vai ingwe mangula mawai le lang kuskus alo fa penga upan keke ye fai al falau makalang enga e kangole ko e singa be sama sau pe ko ye sin me fa pingiki sau va ko e ku ko ngol fala ye sau o pingiki lang pa sama menga o sau al pa keke ya pe fa penga se akale a penga le akole o filongia fatasi ai la to telepipi.
Hallelujah. Ua filongia o ila tau marifana wa tangata. Ai la tau te le pipi i le tasi. Pei ona filongia fo i o le o mea male o le u a mea male o mea. E le pipi i se o mea i se u a mea. Amene. Amene. Ngale ua mea e kokoloa pi mai e. Le ingo le fato tua, le ingo le tua le fana le tua nei te avala ulo uso e. Kako share e, kako share, kako poka la me mai. Pe fie share inga so uso tato mafuta nei te au. Ua le ai se mea le lei o koe kubai. E wo kula me for kako malo a. Uma ko foi isi vaenga fale kunga la ko wa mio o mai si vaenga fale kunga la fo ko mai si vaenga fale kunga ele tau nu usa moa ise ka unga le lei nga wo me uma ile unga wo uma me uma le leanga go to the ending time my Paul also find that there are so many problems and struggles, stress, difficulties facing us. Aya, amu ia oe, amu ia ole atali I male afine ole atua whaaton tonu folau mai le langi. O ati ngā, eke kaofia, eke olai, whamasani oe le atua, whamasani a keriso Yesu. So I fua mai keriso, a mata mai a, hallelujah, I lona whanau mai, lale sa wa inga ai kamaiki. Lale ka sue po ferme o la Yesu. Lale wa ku ai kupito. Lele wa ange lunga I Nazareta. Lale wa amakala na misiona oka kala ma upu ok. O haya upu ok ngara ka ufai mai e fasioki. Ele yo ole te mi e fasioti e ele. Mana ole atue o selimo o sisi aisa se fai pea le tala inga alona atari. Kape nga oe. Kape nga ale tau mo fai mai la tau fai fasioti tau fai faleanga I tau aya ele itu ua ele atua se avano estangata e fai ai oi na mawalo wa avano e tala I e kan kongu ia mai fai lo tato me tato wo fa pe ole HRPP ole fast ole sap lo wainga o ngame uma kam fai kanga le pule ele ai ma se tangata o focus ile atua. I foi tai mio mai tangata pe ala e o ile atua pe ala fa lo ka mai le vai fa poi wo ile atua ya mama lo u a inga na ole tangata wale ai se me na ole tangata fa mahoni na ole tangata talia Yesu I lona loto. Na te la mona. Hallelujah. Me wa batama no le tu mai mo Israel. Le ai mase malo yoe le ai mase malo ke vai malo ke kele ole lolangi continental piko ilunga I matu Asia continental I ku ilalo Afrika continental I ku sifo o Europa ole tu I sae e kakia mai foi e kaba a ko e Rusia. Aya, o atu vasa, o sami, o vai tafe ke kele o le laulang, o lau ke si o mia ngule. Hello? Si ka mai ngu ua. Si ka mai ngu ua. Kua lili, wa kua fai upo kala. Fo mai ale luar salamo. Na me ufa nunu wainu ese. Salamo e lua. Mawinga fata se ai tupu ole nei larolangi. E te e atu ile atua marana mesia. Fai kau ia inga eva ile iai. Se ale mea ua faa nunu wainu ese. Ua winga fata su o pipi I fakas kupo larolangi. Kau fai fasi aya tu mai are tangata ole atua kaimio. E ai kele ngule fa mai hallelujah fasio kangaka Israel le malama le tuspai fa alungulungu fa aya kule fio ki o kamiki na mata mai ya fa ali mai ele atu al taimio
tangata le mata ta mo tangata le anga na wa e ka foi fasioki Israel au mai fo betala le atua Mose kusi le loko Joshua put in the heart of Joshua kusi le loto Joshua le ngule Amaleka auange ikula mai Amaleka ioe piman ta bo sumar fito tu sia kenese na tawel refiti ole ngule fala velave ma ya Israel so se ka ngaka e fala velave le auna le to por tangata ole tua tangata halelo mo moli le fe awale tua ele fa sauina ele atua le tangata nu ainga awa ete fetu ua le nu ua uma no ufa manuia ole ngua uma ufa manuia ai alu apala amo feku feoia feoia pala amo na elo I Moapi ai se ale fa longo a le fa longo tangata ile atu mana ia mai fe awe pula yo mata mo mata ona po ia tupu ia le ka ko bo lo tupu ia ole aka o malo ole po tupu ia ole aka o malo e o mai le kai mingi halo aso tango le ave o ile ono ile mata o po fitu o tusia atani elu a fai po suma le bagu pe a tu mai malo ia pe a ku mai malo ia ngai fa longo le po fe o ia oi o fe o ia ia o fe o ia ka ua haleluya wa o le ata o malo me ia le o kupu la lang a o fe o ia oi a fa longo le mata o po fitu o tusia atani elu po sulu balu amata masul fitu o ia manu te tele fa ila to o tupu ia to fa o le atu tu mai le lalo langi o le atu tu mai le lalo langi o le atu tu mai le lalo langi le ku mai se vai po fe ia se vai la po fe oi po fe sul valu ai maua le malo ele au pa ia le sili ese e fai foi mo ila to le malo e fa babau Hello? O ia tupu. O ia manu e fa. O tupu ia o le lalolang. Ko e fa fonga mai fa mole mole. Fa i bua sulfitu. O ia manu te tele e fa i la tou. O tupu ia e toa fa e tutu mai le lalolang. Ia sfulu valu. E maua le malo e le au pa ia le siri ese. E maua e oe. E maua e au. E maua e sos tangata i whātua tua. E le whapeolo walu le loku ngai maua lea. Io e a olo wama malo matau mi ngao ana i lea tua. E whaianta umai o taita e lea talu le loku mai a ele mi ngao ma e a vai ese me nai whata milo mai to tonu alo mafo vau ele oi loa kwe seisi. Hallelujah. Ya falongo mai le malo, falongo mai le mela ile au po ile wa pule la lang. Ai mawale malo ele au pa ia le siri ese. E fai fo I mo ila to le malo e fa vau lama. Makauri ole miti le a atani ele kukusa le leia mare tupua langa ba ai ine pukanesa. E fama enga na ba ai ole aulo o siliva ole apa me mea ole o mea ole ua mea a e fa fo I manu ia na ba ai ole hata e tasi le hata tasi va mtala ale ua mai I po feo tu wai tangata pa ia feo tu wai le atali I mana fina ole atua to e fa longo me le te tu wai ai maua le malo ele au pa ia le silsil ese a ele pa ia a faina lo walu le lotu na lo walu tu la tu pa ia el farsa haleluya esa vali e fai kakala mai a te le fai tau le tu pa ia ai maua le malo ele au pa ia oi maua oi e maua ya we maua le tangata ama ile atu fai puelo sfulua le wala to lo sulua amata mai lo sultasi na o wilo atu wa faitaua fo ile na nifo ile au pa ia kele kanga ka u faikaua ia ke oe
te le tangata o whaatanga ele atua o e kau ma le au pa ia ngale. Satani alu. A whaina whaatonu ele atua, satani alu ia iopu. E whaatonu fuau. Lale. Aya, te satani ele aiso wabano o lalo le alofi o vai sau ia o kua. Te le tulia i sisi mea lawa umakapenga ele atua le mea e paura nilo wha satani sau ia o tua. Ya nga a se lo saka ngila le sisi ke lua kau, ke lua kau vivi, ke lua kau pi. Hallelujah, ke solia. Ioe. E te wha satani sau ia o tua. Koe whaalonga mai whai upuelo furtasi. Na owilo atu ua whaitaua le na nifo ile aupa ia. Ma ua manu malo ia te ila toulu mo wingo fasioki le aupa ia le ngifo lea. Satani. Le iele mangu ai. Le whailonga ono. Le aia ngai mai. Le aia ngai mai le whaitusia whaalinga sfurutonu. Whai mai lua sfurulua. Ia ua mangu malo ile aupa ia sakangi. Ina se ia fio mai le mai ana mua o naso. Ona tuuina atu le faa masinonga ile aupa ia le sili. Tu watu le faa masinonga ile aupa ia le sili oe. Oe. Le tama, le teine, le tina, le tama, le uso, le tua fine, au na le atua e fai oe. O le au paia se koe whaafonga ma le mele, fai pue lua suma lua tusia, fitul tusias. Ina se ia fio mai le ua mai ana muao naso, o le atua le tama. Ma ua tuuina atu le wha masinonga i le au paia le sili ese. Ia le talo noa mai ana muao naso, talo fo ia Yesu. Wa of my foiona po wa maua mai ai le malo ele au paia. We are living in the time that the proclaim by Daniel. Watato ia itaimio Daniel. Watato pule le lalolangi. Hello? Watato pule le lalolangi. Dei se tau fia lau tala inga po ele malosi. Ua ofi to tonu le tala inga ilato oe o tala i le atunu uma le atunu. O saunia ele atua oe saunia ele atua fai ele tala inga. Di ia le li ua e wha masinoa mea uma. Hallelujah, praise God. O oe te fai ale wha masinonga o tanga se ia no fo ia le no foa a. O kale au ina se ia fio mai le wa mai ana muao na aso. Ma watu ina atu le wha masinonga ile au pa ia le sili ese. Ke ia le uka wha masingo a. O lo kama lele. O le tatou tama lele. O le tatou waba. O le tatou mi ngao ile atu. Praise God. Tatou e foi tua ilta. Fasu mal fa ona po yo tu po fatu ina ile atua o le langi le malo ele fa umatia fa va le malo le ka ko yai ele fa umatia o a e o kingai la wo mata penal sitiang pe a ma mi ngao ma ana ile atu I aleli uata pena oe ele atua ile sitianga mo tusia Tesalonia ta pue fa pe uma ngai fa pe suluono sulfitu na walu sitianga mo foi tu mai o oti o ile ali ona pa fo se ile ona li ua I tato o e ola matotoe okay ke fai de fia ke loro go unga e ke loa hallelujah me uma e te ola fa maulalo ma e ola ana ile atua e ola ma fau le li imana fa monia fatuina ai ele atua o le langi o le malo ele fa umatia e fa mau ia le kai milale u fa kuinga ele malo Yesu hallelujah amen ale o tato I loa le u fatu le malo Yesu hallelujah o le malo foi ele tu ina atu I se tasi nuu
Na te tu i momoina ma faa umatia le malo umalava. A o ia e tu mau lava e faa. Ele ku inga ku se kanga kare malo. O le malo leo Yesu ke riso le iela na au paia. Hallelujah. Malo e faa. Le maalen sau kaya tupua. Ele i kaya le uru o tupua. Ele i kaya faka po o ka wau. Ele i kaya papa kua. Ele i kaya ngo o ele i kaya na taia. Hallelujah. O na tapu vai. Tuli vai anga ionga kapu vai. O nganga kaya o le taimi le tatou te ilo ai. O le taimi o le afio mai o keriso. O le taimi tonu ale malo Roma. E sa oa. Wale kau ke ilo kaimi fanga o Yesu. Kaimi ngā le malo Roma. Kaimi ngā le mangu le makua le iloa e ka ngelu pora ko inga mangu le leanga o le olanga o Roma inga. Tau lia Roma e mana o e fasa kaulo ka ngaka. Io e o le kele me la ue la kola au le whaingo la kousa kaulo. Fesirangi ia o e fea Roma. Fea Roma ma la kousa kaulo. Dei se mea. Fea papalongi ia ma la kou malosi. Dei se mea. Fea e lengi ma le malosi. Dei se mea. Fea me time persia le ai se mea. Fea iei ai kupito sa polonga le ai se mea. Fea asuria nga la ko au fatanga tau ale no. Le ai se mea. Samoa. Le ai inga o le atua. Wa le ai se mea. Wa etu lai mai. Wa etu lai mai wa posese. Oe. Wa faita ua. Hallelujah ma mea taua ke risef. Moli ai lana feau. Ua so o le lalo lange ala ili faa. Upenga ina ele nganga pa ia. So o se tasi e matau ili atua. Ua o le feau ale atua ili atua li manu ma le atafa o le lalange. Hallelujah. Mai leo tuspa ia e tala ina fo ile tala le lei le lalo lange uma. Ona o mai ai leo le ngata anga o mea uma. Ua so. Wa tato wa ai watu tupu mea uma pe fai mele tuspa ia. Hallelujah. Toe tato wa atu pole al te mile foma ia ia maloia. Maloia se furu kama i vai. Koia o kama i vai o tupua rele. La kau fai mele la kuskaidi Sau wa ilole ma le tangata na te sau ma le manu fe ai o le kangaka. E pule ili. E nofo le fale ole. E sau e fia ngofo le fale ole atua. Ele mea la entu o le fale tu fatanga ele atua mea uma. Sau ia ngā ngofo. Ion. Hallelujah. O inae o umai tangata mo ole akua lea. Sau e faiva vengo a mea uma. O ina o ta pena i ai leoti ato. Vai ele o kapengasi. O a Jerusalem le kapenga ele. Le kwa koma ele mawoki le sau i kasa Palestina, ele o le mea le kiwa baka kilo ku. E tele o sauni le. Ele o fape o mai le o ki o fese mea. O ingae o mai uma i ai kangaka. E ifo le mangfea. O inae ngai me ilo le atu e fa umatia. Hallelujah. E maua le malo e le aupa ia. Ia le li. Si tia le aupa ia waru esen si tianga. Wa fio mai ke riso ole ma naba ona funga ole afi mu musa sai ole fama sinonga abia tonu ole atu tava tamo per fai pure fa sul limba e pe ona si la fia na to fia le maa ina mauma ole afa makala ya ne karesa na to fia le maa ina mauma ele to fia i se lima le lima lo ka nga wale ma le na vai na to fia le ma ele mai le ma fa pe se lima ska nga ka no na e vai na to fia le ma ele to fia i lima mana tu i mo mammo le u a mele apa me mele o mele a rio a toha bale auru ua fasiotia a kongi mea ka uanga.
O ia mea, o mea ia o whairoa mai ai, ele atua sisi ese ele tupu o mea yo o mai amuri, e moni lama le lia, e wha maoni fo ilo na ui, kon pare mo fo le kamalo. Mga o kamalo e fasioki o makaka popoko kakawa isa o fefe, ya koe fefe fo ia. Koe fefe fo ia. Wa kwa fefe kamalo e nga miki, ai le ilo nga le ilo inga. Ole miki e lewe kako nga lo ke lo miki o fango fefe. Wale lo alfa makalanga la le tani el peyanga. Aisha o ye le portol ole atuala e fa matala. Just equip yourself to describe the miki. Vi ialeli. Wakei. Falongo la ye fasulongo. Ona whaapa ufa o ai leo nepuka nesa le tupu. Ua ifo ia tani elu. Ua ia whaiatu la tau te avatu ia te ia se taulanga a tōma mea manongi. Ona whaiatu lea o le tupu ia tani elu o whapeatu e moni o lo au tō watua o le atua ia ma le alii o tupu. O le atua o atua ma le alii o tupu. O le faali fo I mea walilo a wā e le mawhaia o na faali o le nei mea sarilo. O na watu ai le tupu o le mamalu tele ia tani elu. Wana fua ia tu fo ia te ia mea lofa e tele. Hallelujah. Wa e fafunga. Ke in kamalo o ka I anga ka le mea o whamakala le ka. Le saulela walunga ia. Le wanga I loe umalonga ola. Ai saulis. Uma kulis es ai aila le malo le ai. Whaababau. Koe mawhau nge puka ka fia maua le malo le ka fia ngofo le malo ka fia whaababau. Hallelujah. Hallelujah. Ai langa na maua nge puka nge salm. Se onga ponga le ngā ruan fu ia le makauringa uma le. Ai ngofo ka malo mawhau kupua. Umalea ai kongir ka malo ia kambai kongol. Ai ua ai le mutia mea o ko inga koe fo I nepukane so ai nepukane sa lai fatata le langi ma le ola fa ba. O nga fa mai o nepukane so o wata mai. Wo ulili wane mo wa le ai lava se sia tua. Wa kua umai o kupu uma ia ngau mai, ngali liu uma mawhapeange makaukia le atua. Aleluia, e makaukia le atua. Tang tupu ia na, iyo, se ivanga na tupu e lengi nga oki alisana. Yoki masa esai alisana. Aya, kuwaku ia ngatik teitai kua faa. Ai o mai oka o fasio ki ka ngaka le mafofau. Ia le ingole atua. E tu maule upo le atua. Le mele momia I tātou tāngo file upo le atua. I te mpaule le me tu mau. E tu mau. A o se mea o le lalalangi nei. E avesea. Le weba ai. O mea umana a mata mai le manuia. A mata mai le lelei. A le weba ai. Uai ui le palapala. E ese mai le atua malana polkalame. O le afiafi male taiao. O le aso mua lea. O le afiafi male taiao. O le aso lua lea. O le afiafi male taiao. O le aso tolu lea. O le afiafi male taiao e a maka I le tau afiafi. Ona o le finangalo le atua a maka mai o ka o langa le kau afiafi. Ai fai wane. O tai ai le manuia o le atua. Wasu sulu o taolanga. Fumai Isaia atula ia ina malama wa o malmlo wainga. Tasi ale malo e tu mau fumai e tu mau le malo le. O le malo Yesu Keriso. Talia Yesu Keriso e fai mali I mawhaole le amatanga o nei masina. O le asamo mua nei masina. Tata talo le whaole tanga le la tata talo ai. Vi ia le li. Haftaita mai na upu. Whaalongo I lo si ufonga.
fo ia tu lo loto e vivi ia te oi fa mawalalo ia te oi ma o fa pe atu o a ulava le tanga sala au mai ala u fa ala tanga moa tu mau mai la u fa ala tanga I lo loto o te oli ai ma o fia keriso Yesu o oe lava o le li I ma le faola o lo uanganga. O oe lava o le li I ma le faola o lo uanganga. Tai lo lima I lo a au. Ia I uatu mea uma o te whaia tau lava o lo vi inga. Ona o oe Yesu. Amen. E tamafa aftai la upu leitai au. Whaamnuia o tangata. Le upo o mātou tau tino ai. Tau tino yo mātou ngutu matari tonu yo mātou. O I mātou o tangata ngasala. Mātou te whaalangu. Tua ma whaalangu. Lang ma whaamai moe. O le ola e whaavavau. Tātou te mā futai pe ina ia iai pe levi. Inga yo mātou ngutu mo mātou tangata. E alanga ina lo manu malo ke riso I mea uma. Ona o Yesu. Amen, amen, amen. Whamnuia le atua nei tai au. Ianga le atu le atua I le sapati, mara sa. Iana ngata whalu tātou utali o le tino ma le toto Yesu Keriso. Hallelujah, lau au auna tau tua mo oe. Hallelujah, ma sa moa ma le ile loto maulalo. Ona o Yesu. Amen, amen, amen.